Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эфирта хыпарсен пӗтӗмлетӗвӗ. Паян эпир сирӗнпе пӗрле иртсе пыракан эрнери паллӑ пулӑмсене аса илетпӗр. Хӑшне-пӗрне вара тӗплӗнрех те тишкерӗпӗр. Ҫак кунсенчи тӗп тӗллев ҫурхи ҫӗр ӗҫӗсене вӑхӑтра тата пахалӑхлӑ туса ирттересси. Ку вӑл ялти пысӑк хуҫалӑхсене те, килти пахчаҫӑсене те пырса тивет. Ҫурхи кун ҫулталӑк тӑрантарать тенӗ каларӑша никам та хирӗҫлемӗ. Ку эрнере ҫанталӑкӗ те ҫӗр ҫынни майлӑ пулчӗ, халӗ хирти ака-суха ӗҫӗсенчи чи хӗрӳ тапхӑр пырать. Ҫӗрпӳпе Красноармейски районӗнчи хуҫалӑхсене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тата ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов ҫаврӑнса тухрӗҫ. Вӗсемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Ваттисем калашле чӑваш тытса курмасӑр ӗненмест. Республика Пуҫлӑхӗ те вырӑнти лару-тӑрӑва витӗр курса тӑма хӑнӑхнӑран ҫурхи ӗҫҫипе хӑй паллашать. Ака-сухапа айланакан хресченсен шухӑш-кӑмӑлне тӗпчет. Может, не сантиметр? Ну, 320 янӑ. 320 килограмм. 320? 320. А семенне сан илете? Ку пирӗн хамӑрнах. Хамӑр ҫӗр ҫинче туса илнӗ вӑрлӑхпа Хӗрлӗ Сурӑм хуҫалӑх 2100 гектар ҫӗре шуратма ӗлкӗрнӗ. Вӗри юнлӑ ҫамрӑксен хастарлӑхӗ вӗресе тӑнипе. Юлмасне 12-13 сехет талӑкне ӗҫлесе? Ҫук, кунпа юлмастӑн, кунпа. Шалта шӑпӑр, кондиционер, вӑрӑм-вӑрӑм ӗҫ йӗркеллӗ. Сӗлӗ, урпа, тулӑ, пӑрҫа, куккурус акса пуҫтаракан хуҫалӑх ытларах выльӑх апатне хатӗрлессине мала хурать. 905 пуҫ выльӑха тӑрантармалла-ҫке-ха. Тӑрӑшнин пархатарӗ пур. Сӗт сӑвӑмӗ 4500-тен пуҫласа 6900 литра ҫитнӗ. Пӗлтӗр хута янӑ ҫӗнӗ фермӑна татах та аслӑлатса тепӗр 200 пуҫ хушасшӑн пуҫаруллӑ фермерсем. Ялта пурнӑҫ вӗресе тӑни куҫа савӑнтарать. Ӗҫпе пиҫӗхсе пурӑнакан хресченсене вара пуҫлӑхсем хавхалантарма хатӗр. Патшалӑх та ӑнланать, мӗн акан, ҫав шӑтать. Хуҫалӑх ӗҫлет, ҫамрӑксем юлаҫҫӗ. Сельские поселенисем валли, клубсем валли машинӑсем, микроавтобуссем оснащенные ҫӳремешкӗн. Хулана таҫта экскурсине. Федераллӑ бюджетран параҫҫӗ, эпир республика бюджетне, конечно, укҫи-тенке уйӑрса паратпӑр. Ешӗл калча пекех ҫамрӑк хуҫалӑхсем йывӑрлӑхсенчен хӑрамасӑр ӗҫлеҫҫӗ. Таябинка агрофирма курӑмлӑ тӗслӗх. Кунта 4190 гектар ҫӗр ҫинче тыр-пулпа ҫӗрулми туса илеҫҫӗ. Кӗркунне акса хӑварнӑ 172 гектар ҫӗр ҫинче шӑтнӑ тулӑ тухӑҫлӑх пуласса шантарать. Ҫанталӑк кутӑнлашӑвӗ те ҫул хуплас ҫук. Ҫӗрпӳ районӗнчи Хорошаевӑн хуҫалӑхӗнче те ӗҫ-пуҫ кал-кал пырать. 5 ҫул каялла кунта рапс текен ӳсен-тӑрана пуҫласа акнӑ. Пахалӑхӗпе вара хӗвелҫаврӑнӑш тӗшшинчен е оливӑран уҫласа илнинчен кая мар пулать ун ҫӑвӗ. Тупӑш тӑвас тӗллевпе Хусан, Калуга, Орел хулисенчи предприятисемпе килӗшӳсем малтанах ҫирӗплетнӗ. Иртнӗ ҫулсемпе танлаштарсан кӑҫал ҫуракине чӑнах та каярах кӗтӗмӗр. Ака уйӑхӗн вӗҫӗнче юр ҫуса лартрӗ-ҫке. Ҫӗр ӗҫченӗсем ҫуракине ҫу уйӑхӗн 25-мӗшӗнче вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Юнкун Чӑваш Енре пӗрлехи информаци кунӗ иртрӗ. Ӗҫлӗ ушкӑнсем хӑйсене ҫирӗплетсе панӑ районсемпе хуласене кайса килчӗҫ. Ку хутӗнче пӑхса тухнӑ ыйтусенчен пӗри чӗрӗ сӗт тавра пулчӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ирхи шуҫӑмпа пӗрлех Елчӗкпе Ҫӗрпӳ тӑрӑхне ҫитрӗ. Ирхи 5 сехет те 40 минут. Хулара ҫак вӑхӑтра ҫынсем вӑранма ҫеҫ пуҫлаҫҫӗ пулсан, ял ҫынни вара тахҫанах ура ҫинче хӗвелпе пӗрлех вӑраннӑ вӑл, хӗрӳ ӗҫе пикеннӗ. Петр Хмелевӑн ӗҫ кунӗ ирхи 4 сехетре пуҫланать. 15 ҫул ӗнтӗ вӑл кунсерен ял халӑхӗнчен сӗт пуҫтарать. Кушкӑ ялӗнче 200 ытла кил. Вӗсенчен пысӑк пайӗ ӗне выльӑх тытать. Ирхи тата каҫхи сӗте усламҫӑна сутать. Ялта паянхи кун пӗр 100 ӗне яхӑн сӗт те тӗрӗслесех тӑратпӑр. Ял халӑхӗ добросовестно парать, лайӑх сӗт парать. Шыв хутӑштаракансем ҫукпа пӗрех теме пулать ӗнтӗ. Ветеринарисемпе лайӑх тӗплӗн ӗҫлесе пыратпӑр. Вӗсем ӗнесене уколсем тӑваҫҫӗ, прививкӑсем тӑваҫҫӗ. Сӗт пахалӑхне тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ манпа пӗрле. Хӗлле 23 тенкӗпе сутнӑ пулсан паян пӗр литр сӗтшӗн ял ҫыннисем 18 тенкӗ илеҫҫӗ. Нумай-и сахал-и, анчах ҫемье енчӗкӗнче пус ҫумне пус хутшӑнать. Ял халӑхӗ куншӑн савӑнать. Галина Зайцева паян икӗ ӗне тытать. Кунне вӑл 40 литр сӗт суса илет. Укҫине икӗ эрнере пӗрре илсе тӑрать. Пирӗн паянхи куна Петр Васильевич пуҫтарать. Ӑна чӑн малтанах тав сӑмахӗ калас килет. Уда пулмасассӑн ытти мӗнсем тата вӑйлӑ чакаратчӗҫ хаксене. Ҫапах та мӗнле каламалла, паянхи куна укҫине вӑхӑтла парса пырать. Кун пек нуфлантармасть темелле. Иртнинчен те 10,000 илтӗмӗр икӗнерен. Ҫӗрпӳ районӗнчи Паваркасси ялӗнче ытларах ватӑ ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Кинемисемпе мучисем ӗне усраҫҫӗ-ха, анчах та вӗсен сывлӑхӗ ҫулсерен хавшаса пырать. Пенси укҫи те пысӑках мар. Выльӑх усраса кӑшт та пулин ҫемье тупӑшне ӳстерме май пур. Виҫӗ ӗне усратпӑр эпир. Ну, халь эпир шутне пысӑклатасшӑн. Ман шутпа, лайӑх пек туйӑнать хакӗ. Ну, пӗр хак тытса тӑрсан лайӑхрах пек. Хотя бы ҫуллахи вӑхӑтра вунулттӑран мӗнрех йӳнетсе ан яччӑр хакне. Ман шутпа ҫам пек пек. Вара эпир кӑмӑллах усраппӑр. Пире килӗшет, ӗҫлетпӗр эпир ял халӑхӗ. Халӑхран сӗт пуҫтаракан усламҫӑсем вара ҫуллахи вӑхӑтра сӗт яланах йӳнелнине палӑртаҫҫӗ. Ҫакна ҫу кунӗнче чӗр тавар нумаййипе сӑлтавлаҫҫӗ вӗсем. Ҫӗрпӳ районӗнче пирӗн тӑхӑр предприяти пуҫтарать сӗт халӑхран. Кашни кун пирӗн 7 тонна та 800 килограмм, 8 тоннӑна яхӑн халӑхран сӗт пуҫтараҫҫӗ. Ҫак сӗт пуҫтарас пахалӑхӗне тӗрӗслеме пирӗн районти ветеринари служби ӗҫлет. Значит, уйӑхра икшер раз, виҫшер раз ҫак кашни поселени тӑрӑх ҫак ветеринари служби тухса сӗт паракан ҫынсенчен илсе проба анализ тӑваҫҫӗ. Кашни ҫул сӗт пахалӑхӗ лайӑхланса пырать. Шел пулин те, хресченсем хушшинче сӗте шывпа хутӑштаракансем те, хӑймине пуҫтарса илекенсем те ҫук мар. Паянхи кун сӗт-ҫу завочӗсем, сӗт илекенсем, укҫалла илекен перекупщиксем нумайӑшӗ калаҫҫӗ, вот сӗт сӗт ҫине шыв хутӑштараҫ, ҫавӑнпа сӗт хакӗ начар тесе, ҫавӑнпа вот эпир килсе тӗрӗслесе пӑхатпӑр, халӑх сӗтне те, перекупщиксен сӗтне те, заводсенче те тӗрӗслетпӗр. И Паянхи кун, шел пулин те, республикӑра пӗтӗм илни пробӑран 15 проценчӗ шыв хутӑштарнипе тӗл пулатпӑр эпир. Ку тоже тӗрӗс мар япала, пурте ӑнланатпӑр шывран. Ни ҫуне те, тӑпӑрчне те, нимне те тӑваймастӑн килти пекех. Паян республикӑра мӗнпур сӗтӗн 60 процентне килти хушма хуҫалӑхсенче туса илеҫҫӗ. Ӗне тытакансем, сӗт пуҫтаракансем тата ӑна тирпейлекен предприятисем пӗр-пӗрне ӑнланса ӗҫлесен тӑрӑшни пуриншӗн те тупӑшлӑ пулӗ. Республикӑра спирт хутӑшӗллӗ шӗвексемпе кӗрешмелли ятарлӑ уйӑхлӑх пулӗ. Экономика министерствин ҫакнашкал пуҫарӑвне республика Пуҫлӑхӗ ырларӗ. Правительство ларӑвӗнче ҫӗршыври тӗп санитари тухтӑрӗн йышӑнӑвне мӗнле пурнӑҫланине тишкерчӗҫ. Аса илтерер, пӗлтӗрхи раштав уйӑхӗнче Иркутск хулинче инкек пулнӑ хыҫҫӑн Раҫҫейри Роспотребнадзор спирт шӗвекӗсен суту-илӗвне йӗркелесси пирки хивре йышӑну тунӑччӗ. Чарӑва пурнӑҫа кӗртнин тухӑҫӗ пур-и? Ыйтӑва Елизавета Зайцева уҫӑмлатать. Республикӑра хаяр шӗвек ӗҫсе наркӑмӑшланнӑ ҫынсен шучӗ чакнӑ пулин те Канашпа Шупашкар хули, Хӗрлӗ Чутай, Шупашкар, Красноармейски, Куславкка районӗсенче кӑтарту япӑх. Фанфурик текен наркӑмӑша ӗҫсе вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлнисем те пур. Пӗчӗк савӑтри шӗвекре спирт пайӗ 28 процентран иртмелле мар. Унтан хӑватлӑраххисене ҫӗршыври тӗп санитари тухтӑрӗ кӑҫалхи ҫӗртме уйӑхӗччен сутма чарнӑ. Анчах та саккуна пӑсса ӗҫлекен предпринимательсем те пур. Кунашкал усламҫӑсене пуҫран шӑлмӗҫ. Экономика аталанӑвӗн министерстви вӗсен лицензине туртса илме йышӑннӑ. Хаяр шӗвеке аптекӑсенче те сутма чарнӑ. Вӗсен ертӳҫисемпе спирт шӗвекӗсен суту-илӗвне йӗркелесси пирки килӗшӳсем те тунӑ. Хӑватлӑ шӗвек ытамне лекнӗ ҫынсем вара теприсене тупӑш параҫҫӗ. Сӑмахран, Глобал Фарм компани аптека сечӗсем фанфурик сутаҫҫӗ. Унӑн хуҫи ҫакна хирӗҫлемест. Сутуҫӑсем хаяр шӗвекӗн сиенӗ пирки туянакана каласа параҫҫӗ-мӗн. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ку ҫынсен сывлӑхне хавшатса пыни пулать терӗ. Эппин, кунашкал тӗслӗхсем ҫирӗп мерӑсем йышӑнма хистеҫҫӗ. Республикӑра ӗҫкӗҫсемпе малашне те кӗрешӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра 22 сехет хыҫҫӑн эрех кӑна мар, сӑра, кӗрчеме, сидр та сутма чарӗҫ. Ларура ытти ыйтусене те хускатрӗҫ. Пахчаҫӑсемпе сад ӑстисенчен чылайӑшӗ ҫу кунӗсене дачӑра ирттерет. Республикӑри транспортпа ҫул-йӗр министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх сад-пахчана ҫитме йывӑрлӑхсем ҫук. Автобуссемпе маршруткӑсем ҫителӗклӗ, вӗсем вӑхӑтра ҫӳреҫҫӗ. Паллах, канмалли кунсенче сад-пахчана каякансем йышлӑ пулнӑран вокзалсенче черет пулкалать. Дачӑна каякансем ҫул укҫине кашни каймассерен те уйӑхлӑх билет туянса та тӳлеме пултараҫҫӗ. Хаксене вара ҫул тӑрӑшшӗне кура кашни ҫухрӑма шута илсе палӑртаҫҫӗ. Республикӑри сад-пахча ҫитӗнтерекенсен пӗрлӗхӗн хастарӗсем хӑйсен ҫивӗч ыйтӑвӗсене сӳтсе явма правительство ҫуртӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Татса памалли ыйтусемпе пӗрлех влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсене сӗнӳсем те пачӗҫ вӗсем. Ҫӗр ӗҫӗпе ӗҫлесе пурӑнакансене чӑн малтан ҫул-йӗр ыйтӑвӗ, шыв кӗртесси, электричество ҫукки пӑшӑрхантарать. Ҫак ыйтусене республикӑри министерствӑсем ҫывӑх вӑхӑтра пӑхса тухмалла. Чӑваш Ен ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов палӑртнӑ тӑрӑх, правительство сад-пахчаҫӑсен чылай сӗнӗвне пурнӑҫа кӗртме хатӗр. Калӑпӑр, пахчаҫӑсен общество вырӑнӗсене аталантармалли проектсен конкурсне хутшӑнма пултараҫҫӗ. Унта строительство, реконструкци, общество инфратытӑмне юсаса ҫӗнетессипе ҫыхӑннӑ ӗҫсем йышӑнаҫҫӗ. Енчен те проект конкурсра ҫӗнтерсен, ӑна пурнӑҫа кӗртме хыснаран укҫа-тенкӗ уйӑрӗҫ. Паянхи пурнӑҫ таппи ҫӗнӗлле ӗҫлеме хистет. Пахчаҫӑсем те хӑйсене хӳтӗлекен саккуна ҫӗнӗлӗхсем кӗртесшӗн. Унччен вара ӑна халӑхпа сӳтсе явма сӗнеҫҫӗ. Ял хуҫалӑх министрӗ ҫакнашкал тӗлпулусем малашне те пуласса каларӗ. Ахӑртнех, ку тытӑмра татса паман ыйтусем татах та нумай-ха. Эрнекун Шупашкара Раҫҫей Пенси фончӗн ертӳҫи Антон Дроздов килсе кайрӗ. Республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа тӗл пулчӗҫ вӗсем, фондӑн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ӗҫне-хӗлне сӳтсе яврӗҫ. Амӑш капиталне пама пуҫланӑранпа кӑҫал 10 ҫул ҫитрӗ. Асӑннӑ тапхӑрта республикӑри 76 пин ҫемье амӑш капиталӗн сертификачӗпе усӑ курнӑ. Ытларахӑшӗ нухрата пурнӑҫ условийӗсене лайӑхлатма янӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Антон Дроздова пулӑшу кӳнӗшӗн тав сӑмахӗ каларӗ. Юлашки 10 ҫулта, тӗслӗхрен, 275 миллион тенкӗ ытла социаллӑ программӑсене пурнӑҫа кӗртме янӑ. Вӑл шутра Йӳҫкассинчи ваттисен ҫуртне, отрядри психоневрологи интернатне юсаса ҫӗнетме май килнӗ. Пенси фончӗн чи хаклӑ тупри ҫынсем, ку шута пенсионерсем, тӗрлӗ социаллӑ пулӑшу илекенсем, страхлакансем тата кунта тӑрӑшакансем кӗреҫҫӗ. Кашнин ӗҫне ҫӑмӑллатас тӗллевпе пенси фончӗ электрон технологипе анлӑ усӑ курать. Калӑпӑр, электронлӑ сервиса ӗҫе кӗртни тӗрлӗ отчет пама та, ӗҫ тата ватлӑх пенсийӗн процентне палӑртма, ытти ӗҫе килтен тухмасӑрах пурнӑҫлама май парать. Мы считаем, что решение создания... Ҫак центрсене уҫни тӗрӗс япала пулчӗ. Вӗсем кулленхи ӗҫе мӗнлерех тума пулӑшаҫҫӗ. Мӗн пур информаци пӗр ҫӗре пухӑннӑран ӗҫ самай ҫӑмӑлланать. Ытти регионсемшӗн тӗслӗх вырӑнне тухса тӑраҫҫӗ. Пӗтӗмпех электронлӑ майпа пулнӑран кирлӗ информаци куҫ умне тухса тӑрать. Сусӑрсен ыйтӑвӗсене тивӗҫтерес майсене те Пенси фончӗ анлӑлатса пырать. Интернет урлӑ кашниех Пенси фончӗн сайтӗнче йышӑнӑва ҫырӑнма, документсем илме заявка пама, социаллӑ пулӑшусемпе усӑ курассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене уҫӑмлатма пултарать. Анатолий Дроздов асӑннӑ категорири ҫынсене ӗҫпе тивӗҫтерес ыйтӑва та ытларах тимлӗх уйӑрма сӗнет. Калӑпӑр, инвалидсем ӗҫ шыраса пырасса кӗтмелле мар, вӗсене хӑйсене вакансисем сӗнмелле терӗ вӑл. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Хусан хулинче ҫӗршыври хӑрушсӑрлӑх канашӗн секретарӗ Николай Патрушев тата Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи Федерацин округӗн полномочиллӗ представителӗ Михаил Бабич пӗрлехи канашлу ирттерчӗҫ. Унта пирӗн республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Ларӑва пухӑннисем терроризмпа экстремизм ҫулне пӳлмелли майсене саккунсӑр миграципе кӗрешессине сӳтсе яврӗҫ. Терроризм, хаярлӑх, пусмӑрлӑх тата хӑрату. Николай Патрушев палӑртнӑ тӑрӑх, хӑшӗ-пӗри пысӑк укҫаллӑ пулас тесе террорла организацисене кӗме шутлать. Шӑпах вӗсем обществӑшӑн пысӑк хӑрушлӑх ҫуратаҫҫӗ. Ҫынсем тӗн, наци уйрӑмлӑхӗсене пула пӗр-пӗрне курайманни тата килӗштерменни тискер тӗслӗхсем патне илсе ҫитерме пултарать. Ҫавӑнпа та регионсенче халӑха хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерес ӗҫе тата та ытларах вӑйлатмалла. Вӑрнар районӗнчи Хирпуҫ ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансем ҫул ҫуккипе нуша кураҫҫӗ. Шкул автобусӗсемпе васкавлӑ пулӑшу машинисем Рункӑпа Ачакассине пачах ҫитеймеҫҫӗ иккен. Пӗлтӗрхи кӗркунне тума пуҫланӑ-ха ӑна, анчах сарса ҫитереймен пирки ҫынсем тавраран ҫул хывнӑ. Уйсем тӑрӑх. Вырӑнти ял хуҫалӑхӗн ертӳҫи анасене таптасран тавра ҫулсене сухалаттарма та ӗлкӗрнӗ иккен. Ҫивӗч лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗ ял пуҫлӑхӗ яваплисене ятран асӑнма тӑхтать-ха. Хӗл каҫипе вӗреннӗ-вӗренмен пурӑнса йӑлӑхнӑ шкул ачисене вара автобуспа туса ҫитереймен ҫул тӑрӑхах ҫӳретеҫҫӗ иккен. Халӑх шавлать. Ҫул-йӗр ҫинчи пӑтӑрмах уҫҫи-хуппине Мальвина Петрова шырарӗ. Рункӑна эпир Вӑрнар урлӑ килтӗмӗр. Санарпуҫ урлӑ выртакан ҫулсем тӑрӑх машинсем вӗҫтерсе ҫӳренине курсан вырӑнти лару-тӑру япӑхах мар пек туйӑнчӗ. Журналистсем килнине пӗлсе ик кун хушшинче асфальт сарса хучӗҫ ҫакӑнта. Шӑтӑксене сапларӗҫ веҫех. Юрать-ха ҫулне сапланӑ. Унсӑрӑн 15 минутран ҫитмелли вырӑна ӗлӗкхи пекех 40 минут каймалла пулӗччӗ. Тӗлӗнтермӗш уҫҫи-хуппине шыраса ҫула малалла тӑсрӑмӑр. Ҫӗрпелтен Хирпуҫа асфальт ҫул сарнӑ. Малалла вара. Сарса ҫитермен пӳкле ҫулпа кайма хӑтланмарӑмӑр. Пӗрех иртейместӗр, терӗҫ пӗлекенсем. Автобуса пашанакаҫ легковойсем каймаҫ. Легковой машина каймаҫ. Ҫӑмӑл машинсем ӑҫтан ҫӳреҫҫӗ? Вон, айккипе ҫӳреҫҫӗ. Ҫулне пӑхӑр-ха, ҫулне ӳкерсе страшно ҫӳрет. Питӗ япӑх ҫӳрет. Тавра ҫӳрекен ҫу ҫинӗ тесе калани тӳрре тухмарӗ. Ҫӑкӑр-тӑвар мар, чӗр-нуша кулачне астиврӗмӗр эпир. Чун чӑтмарӗ, ҫурран утрӑмӑр. Ҫула утакан парӑнтарать теҫҫӗ халӑхра. Парӑнтарӑттӑмӑрччӗ ҫулӗ пулнӑ пулсассӑн, теҫҫӗ Рункӑ таврашӗнче пурӑнакан ҫынсем. Пӗлтӗрхи кӗркунне тума пуҫланӑ ҫул паянхи кун та вӗҫне-хӗрне тухаймасть. Унпа пӗрлех халӑх ҫӗкленӗ шӑв-шав та. Ҫула тума 153 миллион уйӑрнӑ. Щебень чулне хӑйӑрне сарнӑ пек, анчах та тата тепӗр икӗ ҫухрӑм сармалӑх хевте ҫитмен пулмалла. Чирлеме вилме юрамасть. Пурпӗрех васкавлӑ пулӑшу машини ҫитес ҫук. Ҫав сӑлтавпах эпир килнӗ кун районта ҫитмелли фельдшера ҫынсем кӗтсе илеймен. Чун ыратать, макраве. Макӑрса калап. Старикки вилес пек выртать. Ваттисем кӑна мар, вӗттисем те шӑпа яраҫҫӗ. Кашни ҫӗнӗ кун ырӑпа килӗши усалпа-ши теҫҫӗ вӗсем. Пин пӗчӗк ача, кӑкӑр ачисем те пур. Хӗл каҫи ачасем ҫӳрерӗҫ ҫурран, кайран та халь ҫул ҫуккӑ. Пӗрмаях пин ачасем ҫурран, вӗсене тем те пулма пултарать. Подрядлӑ организаци пӑсса хӑварнӑ усал ҫула урапа та пусман пулӗччӗҫ. Санитарипе хӳтлӗх таврашне кӗрекен вырӑнсенче те халӑх такӑрлатнӑ ҫулсене кунти ял хуҫалӑх ӗҫченӗ сухалаттарман пулсан. Сейчас последнее время. Шкул автобусӗ тайӑна-тайӑна иртсе ҫӳрет. Вӑл ҫаврӑнса ӳксен вара кам явап тытать? Масар ҫине тухакан ҫулсене те харпӑрлӑха кӗртнӗ ял хуҫалӑх ертӳҫипе пӗр чӗлхе тупайман халӑх пуҫлӑхсем илтессе шанаҫҫӗ. Ҫынсем кайнӑ мар, шаларах та шаларах кӗрсе пыраҫҫӗ. Чтоб ҫынсем шалла ан кӗтӗр тесе вӑл ҫӗрсе сухаласа хучӗ. Ҫук, ҫак 20 метрӗ ун мар вӗт-ха ҫул варринче. Это защитная зона. А мӗн тума кӗрсе кайнӑ апла пулсан вӑл? Самовольничает. Кунти халӑх Вӑрнара е Канаша ӗҫлеме ҫӳрет ытларах. Кунне вӑтамра 100 тенкӗ тухса кайнӑ пулсан, халь 250 тенкӗлӗх кӗсье ҫӳхелет. Выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетнипе тытӑнса тӑракансем те шар кураҫҫӗ. Эпир кунта кашни кун каятпӑр килетпӗр. Кашни кун кӗрсе лараттӑмӑрччӗ. Трактор чӗнсе илеттӗмччӗ Хирпуҫ ялӗнчен. Тракторисчӗ халь те кунтах тӑрать. Пӗлетӗр, ладно, трактористне питӗ тав сӑмахӗ калас килет. Вара тракторпа эпир машинпала силлене-силлене-силлене аран-аран щебенка ҫине тухатпӑр. Щебенка ҫинче машин буксовать тӑвать. Сӗтӗнме килеҫ пирӗн пата. Ати хирпуҫне валли ӑсам, Шӑхасан урлӑ ҫаврӑнаҫҫӗ хирпуҫне. Эпир кунта ҫул ҫуккипе пӗр вӑхӑт каялла Шӑхасан урлӑ ҫаврӑнса представь хирпуҫне тепӗр 70-75 километр, 2 километр вырӑнне 75 километр ҫӳренӗ пӗр. Ҫак асап-тертӗн сӑлтавӗ паллӑ. Август уйӑхӗнче конкурс выляса илнӗ подрядлӑ организаци ӗҫе тӳрех тытӑннӑ пулсан та кӗрхи ҫумӑрччен вӗҫлесе ӗлкӗреймен. Ҫавна пула контрактсене пӑрахӑҫланӑ та штраф тӳлеттернӗ. Кӑҫалхи ҫу уйӑхӗн 17-мӗшӗнче тунӑ килӗшӳ тӑрӑх йӑнӑшсене тӳрлетме васкакан организаци кӗҫех ӗҫе пуҫӑнать. Ҫак ҫула тӗплӗн юсаса пӗтерме кӑҫал 49 миллион уйӑрнӑ. Икӗ ҫуллӑх. Анчах та подрядлӑ организаци ҫак ҫула кӑҫалах июль уйӑхӗнче асфальт сарса пӗтерме шантарать. Ҫӗрпелтен Ачча ялне пӑрӑннӑ ҫӗрте республика шайӗнче ҫул тунӑ май вырӑнти хӑйтытӑмлӑх аллинчи Рункӑ ҫулне те туса хӑварас шанчӑк пур. Кунти пуҫлӑхсем ҫаврӑнӑҫуллӑрах пулса документсене вӑхӑтра тӑратсан. Эрне кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев. Шупашкарта 22-мӗш маршрутлӑ троллейбус ҫӳреме пуҫларӗ. Ҫӗнӗ маршрут йӗркеленӗ май 9-мӗш тата 21-мӗш троллейбуссен ҫулне улӑштараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех хулан ҫурҫӗр-хӗвеланӑҫ енчи Ҫамрӑклӑх бульварӗнчен пуҫласа агрегат заводне ҫӳрекен ҫиччӗмӗш троллейбуса чараҫҫӗ. Хула администрацинче ӗҫлекенсем ҫак маршрутпа ҫӳрекенсен шучӗ ҫукпа пӗрех тесе ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫӗнӗ троллейбус тӗп хулари энтузиастсен урамӗнчен пуҫласа Зоя Космодемьянская Никольскипе Максим Горький проспектӗнчен университет урама ҫитӗ. Каялла та ҫав ҫулпах таврӑнать. Троллейбуссем кашни сакӑр минутра ҫӳреҫҫӗ. Ытти маршрутсенчи транспорт ҫулне ҫӗнӗ троллейбус ан пӳлтӗр тесе хӑшне-пӗрне ҫӗнӗ ҫулпа янӑ. Акӑ тӑххӑрмӗш маршрут та унчченхи ҫулне улӑштарнӑ. Ашмарин урамӗнчен пуҫласа вӑл Хӗрлӗ тӳреме ҫитӗ. 21-мӗш троллейбус вара Федор Гладков урамӗнчен пуҫласа Мускавпа Максим Горький проспекчӗсемпе университет урама пырса тухӗ. Шупашкарта транспорт ҫулсерен йышлансах пырать. Ҫавна май хула урамӗсенче час-часах пӑкӑсем пулаҫҫӗ. Техникӑна лартмалли вырӑн вара ҫителӗксӗр. Ҫак йывӑрлӑха пӗтерес тӗллевпе Шупашкарта машинӑсем лартмалли тӳлевлӗ вырӑнсем хута яма йышӑннӑ. Вӗсен хакне те ҫирӗплетнӗ ӗнтӗ. Парковкӑсем кӑҫалхи кӗркунне чукун ҫул вокзалӗ умӗнче республика тӳремӗнче Чӑваш Ен хӑна ҫурчӗпе Ленинград урамӗнчи нумай енлӗ пулӑшу паракан центр ҫывӑхӗнче тата ытти вырӑнта пулмалла. Документпа килӗшӳллӗн малтанхи ҫур сехет чарӑнса тӑнӑшӑн укҫа тӳлемелле мар. Малалла вара ун хакне автомашина маркине тата унӑн йывӑрӑшне кура палӑртӗҫ. Пӗр сехетшӗн вӑтамран 30 тенкӗ кӑларса хума тивӗ. Шупашкар урамӗсенчи тӗрлӗ тӗслӗ чечексем куҫа илӗртме пуҫларӗҫ ӗнтӗ. Хулана илем кӗртессипе Зеленстрой компани ӗҫлет. Клумбӑсемпе чечек лапамӗсем 18 000 тӑваткал метр йышӑнӗҫ. Гладков урамӗ хӗресленекен ҫул ҫинче кӑҫалхи ҫулталӑк паллине автан лартма палӑртнӑ. Яковлев проспектӗнчи ҫаврӑмра вӑйӑ карти скульптура пулӗ. Шупашкарти кӳлемӗше вара алӑпа ӑсталанӑ ӳсен-тӑранран калӑпланӑ кӑвакал кӳлеписем илемлетӗҫ. Ҫак хатӗрсенех мультфильмри Генӑпа Чебурашка тата юратакансен клеткине ӑсталӗҫ. Хальлӗхе вӗсене ӑҫта вырнаҫтарасси паллӑ мар-ха ку ыйтӑва Шупашкарти тӗп архитекторпа пӗрле татса парӗҫ. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен Шупашкарти Лакрей вӑрманӗ паркра аттракционсемпе усӑ курнӑшӑн электронлӑ енчӗкпе тӳлеме май пулӗ. Халӗ шӑпах автоматика тытӑмне вырнаҫтарассипе ӗҫлеҫҫӗ. Уҫӑлса ҫӳреме вара малашне те, паллах, тӳлевсӗр пулӗ. Электрон енчӗклӗ карттӑна пӗр хутчен кӑна туянмалла пулать. Укҫа-тенке паркри терминал урлӑ хумалла. Кунашкал тытӑмпа ӗҫлени черетсенчен хӑтӑлма май парӗ. Унсӑр пуҫне Лакрей вӑрманӗнче халӗ асфальтлӑ ҫула ҫӗнетеҫҫӗ, аттракционсен таврашӗнчи картасене тата операторсен кабинисене улӑштараҫҫӗ. Ҫӗршыври туризм агентстви регионсен ятарлӑ рейтингне хатӗрленӗ. Ял тӑрӑхӗнче туризма аталантарассипе Чӑваш Ен Раҫҫейри чи лайӑх вунӑ регион йышне кӗнӗ. Республикӑри ял тӑрӑхӗсенче 15 хӑна ҫурчӗ тата экологи туризмӗн вунӑ объекчӗ пур. Туристсем ытларах Чӑваш вӑрманӗ наци паркне, Сӑр ҫумӗнчи заповедника, Йӗпреҫри этнографи музейне, Андриян Николаев космонавта халалланӑ мемориал комплексне, Муркаш районӗнчи Тури чӑвашсен музейне Чӑваш Енри чи ватӑ юман палӑка кӑмӑллаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне историпе археологи палӑкӗсемпе паллашма та ҫӳреҫҫӗ. Чӑваш Енре ял туризмӗ Шупашкар, Йӗпреҫ, Сӗнтӗрвӑрри, Етӗрне, Тӑвай тата Муркаш районӗсенче кал-кал аталанать. Шупашкар районӗнче, сӑмахран, Ясна этнокомплекс тӑваҫҫӗ. Хальлӗхе унта 10 000 ытла турист ҫитсе курнӑ. Экологи ҫулталӑкӗ ҫут ҫанталӑк пархатарне килекен ӑру валли упраса хӑварас тӗлӗшпе ытларах ӗҫлемеллине пӗлтерет. Ҫӗрпӳ районӗнчи Тапанар ял-йышӗ ҫак тӗрӗслӗхе тахҫанах ӑнкарса илнӗ. Римма Михайлова ҫакна хӑй ӗҫӗсемпе ҫирӗплетет. Чашлама шывӗ уҫӑ та сиплӗ. Ун пархатарӗпе ӗлӗкренех усӑ курнӑ Первомайски тӑрӑхӗнче пурӑнакан ҫынсем. Ӗлӗкрех чухне ӑна фермӑри выльӑхсем валли уҫласа тӑнӑ. Паянхи кун та хуҫалӑхсем арканнине пӑхмасӑр иртен-каян кунта чарӑнмасӑр иртсе каяймасть. Мӗншӗн тесессӗн Чашлама шывӗ чаш-чаш тесе чӗнсех тӑрать. Иксӗлми ҫӑлкуҫ ырлӑхне тахҫанах асӑрханӑ Римма Михайлова. Ҫакӑнта шыв хӑпартмалли будка пулнӑ кирпӗчрен купаласа. Эпӗ япаласем ҫакӑнта ҫунӑ. Ҫак стена пӗр стени, халь ларса юлнӑ стени мана ҫилрен япала чӳхенӗ чухне хӗлле те ҫулла та хӳтӗлетчӗ. Ҫав стенана ваттармарӑм. Ваттармарӑм та ҫак стенана халь. Антӑм та часрах совсем ватасран сӑрларӑм та лартрӑм тӗслӗрен краскӑпа. Ҫапла тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ Римма Михайлова пуҫарӑвӗпе тӑван тавралӑха илем кӳрес ӗҫ пилӗк ҫул каяллах тапраннӑ кунта. Тӑван колхозра ырмасӑр тӑрӑшнӑ кинеми хӑнӑхнӑ йӑлапа паянхи кун та пархатарлӑ ӗҫе алран ямасть. Пенси укҫине хӗрхенмесӗр чун киленӗҫне халаллать. Фанертан, хӑммар, ҫӑка хӑммаран касса тӑватпӑр. Тепӗр листран пуҫларӑмӑр. Машина ураписенчен, шинӑсенчен тума пуҫларӑмӑр. Юпа ҫине ҫапса шуруппа ҫирӗплетсе лартатпӑр. Краскӑсене кӑмӑлпа илетпӗр. Илетпӗр те сӑрлатпӑр хамӑр пӗлнӗ пек. Мӑшӑр ҫырать манӑн. Ҫырчӗ ҫавсене. Код экологи тесе те ҫырчӗ. Матери отца тесе те ҫырчӗ, хӑех ҫырать. Вӑл ӳкерсе парать те хам сӑрлатӑп. Ҫавӑн пек йӗркеленсе пырать. Пӗр ҫын утать, йӗр юлать, ҫӗр ҫын утать, ҫул пулать. Хӑйне пулӑшма хапӑл ҫынсем ҫулран-ҫул йышланасса малтан ӗмӗтленмен те Римма Ивановна. Анатолий мӑшӑрӗпе кун ҫути кӑтартнӑ ултӑ ачи кӑна мар. Ял таврашӗнчи мӗнпур ача-пӑча ыр курать кунта халь. Ҫитменнине, ял уявӗсенче тутлӑ шӳрпе пӗҫерсе, кӗвӗ-юрӑ янратса халӑхпа савӑнас йӑла вӑй илсе пырать. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ахрӑмӗ паян та чунсене кисретет. Йӗпреҫ районӗнчен 4000 ытла ҫын ҫар атти тӑхӑнса вӑрҫа тухса кайнӑ. Вӗсен йышӗнче Ирҫе Ҫармӑс ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Петр Родионов та пулнӑ. 1941 ҫулта вӑл килӗнчен тухса кайнӑ та каялла таврӑнайман. Кӑҫал Карели Республикинче вӑрҫӑ пынӑ вырӑнсенче шырав ӗҫӗсем ирттернӗ. Хӗҫ-пӑшал юлашкисемпе пӗрле салтак виллисене те тупнӑ шыравҫӑсем. Вӗсенчен пӗри Чӑвашра ҫуралса ӳснӗ Петр Кондратьевич Родионов пулнӑ. Ӑна салтак медальонӗ тӑрӑх тата ятпа хушамат ҫырнӑ хут пулӑшнипе тупса палӑртнӑ. 1941 ҫулта Петрозаводск хули ҫывӑхӗнчи ҫапӑҫура татӑлнӑ унӑн пурнӑҫӗ. Ҫак кунсенче салтака юлашки ҫула ӑсатма ял ҫыннисем, шкул ачисем тата тӑванӗсем пуҫтарӑнчӗҫ. Халӗ вӑл Буинск масарӗнче арӑмӗпе ывӑлӗ ҫумӗнче канлӗх тупӗ. Унӑн ячӗ вара ӗмӗрлӗхех тӑванӗсемпе ентешӗсен асӗнче юлӗ. Ҫулсерен ҫу уйӑхӗн 15-мӗшӗнче Ҫемье кунӗнче ҫитӗнекен ӑрушӑн тӗслӗх вырӑнӗнчи ҫемьесемпе тӗл пуласси ырӑ йӑлана кӗчӗ. Уяв кунӗнче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Атте-анне мухтавӗ орденне тата медальне илме тивӗҫнӗ ҫемьесемпе курнӑҫрӗ. Тӗлпулура Татьяна Раевская та пулчӗ. Кунта пуҫтарӑннисенчен пурнӑҫри чи пысӑк телей пирки ыйтсан кашниех вӑл пирӗн ҫемье тет. Юлашки ҫулсенче нумай ҫул пӗрле пархатарлӑ тӗллевсемпе пурӑнакан ҫирӗп ҫемьесен шучӗ ӳссе пырать. Чӑваш Ен чӑннипех те кун пек маттур ҫемьесемпе мухтанма пултарнине тӗслӗхсемпе ҫирӗплетме пулать. Ҫӗнӗ Шупашкарти Кузнецовсен ҫемйи тӗслӗхрен ҫак кунсенче Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче иртекен Ӑнӑҫлӑ ҫемье конкурса хутшӑнать. Пӗлтӗр вӗсем республикӑри Ҫулталӑк ҫемйи конкурсра мала тухнӑ. Вӗсен кил-йышӗнче виҫӗ ача ҫитӗнет. Паян республикӑра нумай ачаллӑ ҫемьесен шучӗ 11 000 ҫурӑран та иртнӗ. Атте-анне мухтавӗ медальне илме тивӗҫ пулнӑ Федоровсен ҫемйи уява Елчӗк тӑрӑхӗнчен ҫитнӗ. Ҫирӗп ҫемье вӑрттӑнлӑхне вӗсем пӗр-пӗрне пулӑшнинче, хисепленинче, ачисемпе мӑнукӗсенче кураҫҫӗ. Ҫулсем иртнӗҫемӗн юратнӑ ҫын хакланса, туйӑм вӑйланса ҫеҫ пырать теҫҫӗ вӗсем. Тавтапуҫ нумай ачаллӑ ҫемьесене пулӑшнӑшӑн укҫа-тенкӗ те нумай ачаллӑ ҫар тӳлевсӗр панӑшӑн тавтапуҫ. Ҫавӑн пекех нумай ачаллисене пурнӑҫ енчен, ҫурт енчен пулӑшса тунӑшӑн питӗ пысӑк тав сире. Паллах, патшалӑх пулӑшӑвӗсӗр пурнӑҫ ҫулӗпе утма ҫӑмӑл мар. Шӑпах нумай ачаллисене пулӑшасси патшалӑх тӗллевӗсенчен пӗри шутланать. Ҫулсерен ҫемьесен хӳтлӗхне ҫирӗплетме хыснаран 3 миллиард ытла тенкӗ укҫа уйӑраҫҫӗ. Ҫемье институтне аталантарма тӑрӑшнӑ, малашне те тӑрӑшатпӑр, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ пуҫтарӑннисене ҫемье кунӗпе ӑшшӑн саламланӑ май. Эрнекун Шупашкарта пӗрремӗш хут чӑваш чӗлхипе тата литературипе тӗнче шайӗнчи олимпиада иртрӗ. Унта 54 пултаруллӑ та хастар ҫамрӑк хутшӑнчӗ. Вӗсен йышӗнче манӑн ӗҫтеш Дина Кустова та. Вӗсене регионсем хушшинче иртекен олимпиадӑсенче мала тухакансенчен суйласа илнӗ. Ҫавӑн пекех олимпиадӑна Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗпе интернет урлӑ ҫыхӑнса тӑван чӗлхене пӗлекен кашни ҫын хутшӑнма пултарать. Жюри председателӗ Алена Иванова палӑртнӑ тӑрӑх, интернет мелӗпе 200 ытла ҫамрӑк регистрациленнӗ. Инҫет олимпиадӑн ыйтӑвӗсем чӑваш чӗлхипе тата чӑваш литературипе ҫыхӑннӑ. Ҫавӑн пекех ачасем тӑван ен культурине мӗнле пӗлнине те тӗрӗслетпӗр эпир. Эпир вӗсене балпа хаклатпӑр, анчах та интернет олимпиада пулнӑ май компьютерта ҫавӑн пек система йӗркеленӗ. Балсене тата ыйтусене кам мӗнле хуравланине интернет-система хӑех тӗрлӗ командӑсемпелен хаклать. Эпир вӗсене кайран пӑхса тухса тепӗр хут тишкеретпӗр, ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртатпӑр. Вӗренӳ институтӗнче пуҫтарнӑ ҫамрӑксене икӗ ушкӑна пайларӗҫ. Тӑван чӗлхене тарӑннӑн вӗренекен шкул ачисем тата чӑваш чӗлхине предмет шайӗнче вӗренекенсем. Кӑҫал Чӑваш Енре Атте-анне ҫулталӑкӗ пулнӑ май олимпиадӑна та ҫак пулӑма халалланӑ. Хӗрсемпе каччӑсем темле йывӑр ыйтӑва та хуравлама хатӗр. Кун пек олимпиадӑсене, тӗрлӗ конкурссене пӗрремӗш хутшӑнмастӑп, паллах. Мана тӗрлӗ конкурссене хутшӑнма питӗ килӗшет. Чӑваш чӗлхи ман юратнӑ чӗлхе. Эп ӑна юрататӑп, хама аталантаратӑп. Паллах, ыйтусем йывӑрах пек туйӑнмасть-ха та. Ыйтусене хуравлама пӗлмелле, хатӗрленмелле. Ҫакнашкал мероприятисем пултаруллӑ ҫамрӑксене тупса палӑртма, чӑваш халӑх историне асра тытма, тӑван чӗлхене, йӑла-йӗркесене аталантарма пулӑшаҫҫӗ. Чӑваш чӗлхипе калаҫма вӑтанмалла мар, вӑл пирӗн тӑван чӗлхе. Ҫавӑнпа та тӗрлӗ сӑвӑ конкурсӗсем, диктантсем, ӑна эпир пӗлетпӗр ӗнтӗ йӗркеленине. Ҫакӑн пек олимпиадӑсем нумай-нумай йӗркелемелле. Вара ҫакӑн пек пӗрле пуҫтарӑнса тӗрлӗ уявсенче хамӑрӑн чӑваш чӗлхи чӑннипех те тӑван чӗлхе, чи хаклӑ чӗлхе иккенне ӗненсе малалла аталантарма тӑрӑшмалла. Олимпиадӑра мала тухнисене вӗренӳ институтӗнче ҫыракансене те, интернет урлӑ хутшӑнакансене те дипломсемпе тата асӑнмалӑх парнесемпе чыслӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Дина Костова, Сергей Адушкин. Вунпӗрмӗш тата тӑххӑрмӗш класс вӗренсе пӗтерекенсемшӗн часах хӗрӳллӗ те пӗлтерӗшлӗ тапхӑр пуҫланать. Вӗсем патшалӑх пӗрлехи экзаменне тытӗҫ. Ӑна ирттермелли йӗркесем ҫулсерен улшӑнсах пыраҫҫӗ. Ҫӗнӗлӗхсем пирки малалла тӗплӗнрех. Пурнӑҫӑн аслӑ ҫулӗ ҫине тӑма паянхи ҫамрӑксен майсем ҫителӗклех. Ҫӗршыври кашни вӗрентӳ учрежденийӗн алӑкӗсем уҫӑ вӗсемшӗн. Паллах, патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне ӑнӑҫлӑ тытсан. Паянхи кун тӗлне патшалӑхӑн пӗтӗмлетӳ аттестацине тӑххӑрмӗш класс пӗтерекен 11 461 ача тухӗ. Ҫавӑн пекех 16 172 11-мӗш класс пӗтерекен хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслӗҫ. Физика, биологи, хими предмечӗсене суйласа илекенсен тӗслӗхрен кӑҫал тест ыйтӑвӗсене хуравламалла пулмӗ. Биологи предмечӗпе экзамен тытакансене ҫур сехет хушса парӗҫ. Экзаменсен хаклавӗ аттестатра ҫырӑнӗ. Кӑҫал та ытти ҫулсенчи пекех экзамен тытмалли пӳлӗмсенче видеотӗрӗслев камерисем вырнаҫтарӗҫ. Унсӑр пуҫне кашни ачан тимӗр шыракан аппарат витӗр тухмалла пулӗ. Телефон таврашӗпе усӑ курнине асӑрхасан тӳрех кӑларса ярӗҫ. Вара тепӗр ҫулччен аттестат пирки манмалла пулӗ. Экзамен мӗнле иртнине ҫавӑн пекех ятарлӑ сӑнав центрӗнче тимлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗ уҫӑ та тӗрӗс иртессе ҫирӗплетсех калама пулать. Виҫӗ кун вӑрман уҫланкинче. Ҫак кунсенче республикӑра черетлӗ Зарница тата Орленок ҫарпа спорт вӑййисем пуҫланчӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Елчӗк районӗнчи ҫамрӑк армеецсемпе паллашрӗ. Эпир ҫитнӗ ҫӗре Елчӗк районӗн хастарӗсем палаткӑсем лартнӑ, кӑвайт чӗртсе янӑ, яшка пӗҫерме хурансем ҫакнӑ. Кӗскен каласан, никам та ӗҫсӗр лармасть. Пӗр пушӑ вырӑнта ҫук, пур ҫӗрте те хӗрӳ ӗҫ пырать. Патреккел шкулӗнче вӗренекен Денис Московский ҫамрӑк армеецсен Зарница вӑййине иккӗмӗш ҫул хутшӑнать. Пӗлтӗр вӗсем мӗнпур йывӑрлӑха парӑнтарса мала тухма пултарнӑ. Ытларах Дениса автомат сӳтсе пуҫтарма килӗшет. Пӗрремӗш хут эпӗ автомата саккӑрмӗш класра тытнӑ. Ун чухне эпӗ ӑна пуҫтарма пӗлместӗмччӗ ӗнтӗ, но нумайрах салатса пуҫтарса вӗрентӗм пуҫтармашкӑн. Манӑн чи лайӑх результат 30 секунд. Зарница тата Орленок вӑййисем кашниншӗнех ҫулталӑкӗпе кӗтнӗ чи пысӑк уяв шутланать. Республикӑра, вӑл шутра Елчӗк районӗнче те 49-мӗш хут ӗнтӗ вӑл пӗр сиктермесӗр иртет. Кашни ҫулах иртсе пынӑ Кӗҫӗн Таяпа вӑрманӗнче. Кашни ҫулах ачасем ҫак вӑйӑсене питӗ килӗштерсе, юратса хутшӑнаҫҫӗ. Питӗ кӑмӑллӑ хатӗрленеҫҫӗ. Вӗсем ҫулталӑк тӑршшӗпех ҫак ӑмӑртусенче хутшӑнма хатӗрленеҫҫӗ. Положенипе килӗшӳллӗн 12 конкурс кӗртнӗ. Ҫав 12 конкурссенче те ачасем хӑйсен ӑсталӑхӗсене кӑтартаҫҫӗ ӗнтӗ. Кунта чи вӑйлисем вӑр-варрисем ҫеҫ лекеҫҫӗ, хӑйсене пур енлӗн тӗрӗслесе пӑхма пултараҫҫӗ. Ӑна шута илсе малашлӑх валли тӗллевсем лартаҫҫӗ. Мала тухакансем вара республика шайӗнчи ӑмӑртусене хутшӑнаҫҫӗ. Ӑмӑрту вӑйӑ саккунӗпе килӗшӳллӗн, паллах, кашниех ҫӗнтерӳҫӗ пулаймӗ. Апла пулин те Зарницӑпа Орленок вӑййисен хӑйне евӗрлӗхӗ, палатка пурнӑҫӗ, вучах ҫинче пӗҫернӗ яшка техӗмӗ ӗмӗрлӗхех кашни ача чунӗнче юлӗ. 30 ҫул театрта. Ҫак вӑхӑтра ҫӗршер концерт, чылай фестиваль, вун-вун вӗренекен. Чӑваш Республикин искусствӑсен тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, оперӑпа балет театрӗн тӗп дирижерӗ Ольга Нестерова ҫак кунсенче пултарулӑх каҫне йыхравларӗ. Эпир те ҫитсе килтӗмӗр унта. Халӗ вара сире каласа кӑтартас тетпӗр. Вун-вун ҫынран тӑракан оркестра ертсе пыма ҫӑмӑл-и тесен Ольга Нестерова шӳтлесе кунта ним йывӑрри те ҫук тет. Анчах та специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх дирижер ӗҫне вӗренни ҫителӗксӗр. Дирижер пулса ҫуралмалла-мӗн. Паян ҫак сайра тӗл пулакан профессире хӗрарӑмсем ҫукпа пӗрех. Паллах, дирижер пульчӗ умне Ольга Нестерова тӳрех тӑман. Малтанах концертмейстер пулса тӑрӑшнӑ. 2004 ҫултанпа кирек мӗнле ӗҫе те пысӑк шайра пурнӑҫлама хӑнӑхнӑ ӑстана дирижер ӗҫне пурнӑҫлама шаннӑ. Теперь я работаю в должности главного дирижера. Халӗ эпӗ театр. оркестрта тӗп дирижер пулса ӗҫлетӗп. Вӑл вара питӗ кӑсӑклӑ ӗҫ. Мӗншӗн тесен пирӗн оркестрта ҫав тери пултаруллӑ, ӑста музыкҫӑсем ӗҫлеҫҫӗ. Чӑннипех те пысӑк чунлӑ хастар коллектив, пӗрле ӗҫлеме питӗ кӑмӑллӑ. Тунсӑхлама вара Ольга Нестерован пӗр вӑхӑт та ҫук. Пӗрмай ҫӗнӗ проектсем, фестивальсемпе премьерӑсем иртеҫҫӗ театрта. Час-часах кунта тӑрӑшакансем чикӗ лешӗнчи ҫӗршывсене гастрольсене тухса ҫӳреҫҫӗ. Дирижер аллинчи музыкҫӑсем тӗнче шайӗнчи опера тата балет хайлавӗнчи ӗҫсене пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Пултарулӑх каҫне ирттермелли ҫу уйӑхӗн 17-мӗшне те ахальтен суйласа илмен. Шӑп 85 ҫул каялла ҫак кун Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче симфони оркестрӗ хӑйӗн пӗрремӗш концертне панӑ. Ольга Нестерова дирижер ҫеҫ мар, пултаруллӑ пианистка та пулни эпир хамӑр куҫпа курса ӗнентӗмӗр. Сӑмах май, унӑн пӗрремӗш пӗлӗвӗ шӑпах асӑннӑ инструментпа ҫыхӑннӑ. Ҫакӑнпа вара хамӑр кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Канмалли кунсем усӑллӑ та юрӑ-кӗвӗллӗ пулччӑр. Тепӗр эрнеччен сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.